ku e Outoridat di Kompetensia Hustu pa Aruba su Ekonomia, e asina yama Aruba Fair Trade Authority, a bira un realidat. Esaki ta un momento importante pa ekonomia di Aruba i mi ta konvensí, meskos ku tur e ekspertonan ku a yuda nos den e proseso aki, ku e Aruba Fair Trade Authority lo trese kambionan importante i struktural pa nos ekonomia, nos komersiante i pa tur suidadano. Aruba Fair Trade Authority ta un entidat hurídiko independiente basá riba lei ku su tarea prinsipal ta pa krea nivel di kompetensia hustu, liber i sin restrikshon pa tur kompania na Aruba, stimulando asina invershon i komersio den su generalidat. E Aruba Fair Trade Authority ta kontribuí na preisnan mas barato di produkto i servisio, mas eskohensia di produkto i servisio, i mihó servisio i produkto pa nos konsumidornan. Mayoria di pais desaroyá rònt di mundu ya tin un órgano manera Aruba Fair Trade Authority ku ta evitá ku tin abuso di e konsumidor i awe suidadano di pais Aruba tambe por ta orguyoso i kontento ku Aruba tambe tin su outoridat di kompetensia husto ku e Aruba Fair Trade Authority. Mi ta deseá pa resaltá ku komo minister enkargá ku ekonomia Mi lo ta enkargá ku e maneho di e outoridat di kompetensia, pero ku e outoridat aki, Aruba Fair Trade Authority, ta un órgano independiente, basá riba lei i ku ta enkargá ku implementashon i supervishon di e lei di e outoridat di kompetensia hustu aki. Tabata un kaminda largu pa nos a yega akinan i mester menshoná ku Aruba Fair Trade Authority no lo por a bira un realidat si no ta pa e trabou, dedikashon i insistensia di Departamento di Asuntonan Economico y pa e motibo aki awe tambe nos a trece cu nos Directora di Departamento di Asuntonan Economico, Señora Maria Dijkhoff Pita, cu mi kier gradicie pa e e trabou grandi cu nan a haci pa implementa Aruba Fair Trade Authority. Logronan di un gobierno, di un minister no ta posibel sin ayudo di su ambtenarennan. Tambe den e cuadro aki mi kier gradici mi coleganan minister cu a duna apoyo na e proyecto aki i ku a aprobá ku pais Aruba a aloká fondonan adishonal pa por a implementá e Aruba Fair Trade Authority. Nos tur sa ku pais Aruba ta pasando den momentonan finansiero difísil, pero tòg gobièrnu di Aruba a mira e importansia di Aruba Fair Trade Authority i a disidí pa aloká e fondonan pa hasi esaki un realidat. Tambe mester rekonosé e ròl importante ku Hulanda a fungi den e proseso aki, mirando ku Hulanda ta aprobá i kere den e proyekto aki i aloká fondonan, den e kaso aki 620 mil florin, pa implementashon di Aruba Fair Trade Authority i a pone na disposishon di Aruba un eksperto riba e tereno di kompetensia husto, señor Albert Scholten, kende aki un rato mi lo bai introdusí, ku ta bai ta e persona ku ta enkargá ku implementashon di Aruba Fair Trade Authority i kende ta e persona ku lo bai guia e profeshonalnan lokal Rubiano pa set up e Aruba Fair Trade Authority. Señor Scholten tin ekspertisio amplio riba e tereno aki i ta un persona ku konosimiento tantu na Hulanda ku Kòrsou riba e tereno di kompetensia hustu. I mi ta kere ku nos tin suerte ku nos por konta ku e apoyo i sosten profeshonal di señor Scholten. Manera menshoná, e Aruba Fair Trade Authority ta resultado di trabounan ku a wòrdu hasí durante vários aña i ya desde 2009 Departamento di Asuntonan Ekonómiko a bai Hulanda pa bishitá e outoridat di kompetensia hustu na Hulanda pa evaluá si introdukshon di un lei similar na Aruba lo tin benefisio pa nos ekonomia. E resultado di e evaluashonnan aki a resultá ku e lei di kompetensia hustu lo tin benefisio pa nos ekonomia, Lo promové invershonnan dor ku e ta krea kompetensia mas hustu, liber i sin limitashon pa tur nos empresanan. Pues despues di un trayekto largu tambe e lei aki a wòrdu aprobá den Parlamento di Aruba. Si, resientemente den e kuadro di e reformanan ekonómiko ku ta parti di e Landspakket, Aruba a logra ku pa 2021 e proyekto aki a haya prioridat ku a logra tambe pa aselerá e implementashon di Aruba Fair Trade Authority. Hopi trabou a wòrdu hasí i mi ta kontentu pa bisa ku nos tin un ekipo di profeshonalnan, ekspertonan ku hopi ánimo i ku hopi preparashon profeshonal ku por yuda nos ku implementashon di Aruba Fair Trade Authority. I awe orguyosamente mi kier introdusí na komunidat di Aruba e ekipo ku ta bai liderá e Aruba Fair Trade Authority ku ta señor Albert Scholten, Señora Amanda Maduro y señora Carondina Leidekkers. Esaki ta e grupo di persona cu ta bay lidera e implementacion di Aruba Fair Trade Authority y nan ambos ta profesionalnan caba trahando den departamento di gobierno, pero a dicidi di haci un switch y pa bin yuda nos cu implementacion. So nos ta contento cu nan ta forma parti di e ekipo aki, nos ta contento cu señor Scholten a haci su mes available pa guia nos profesional y yuda nos implementa Aruba Fair Trade Authority, pa asina ey nos tin un autoridad di competencia husto cu ta cumpli cu tur norma internacional y ta aplicabel den Reino. Pa resumi, mi ta contento awe y agradecido na tur esnan cu a yuda pa haci Aruba Fair Trade Authority un realidad. Ta kere awe un dia importante pa e economia di Aruba, pa tur nos comerciantenan y consumidornan.